Yo, ayabhayiziseka amanye amabadi la ngaphandle. Bese asibona ngathi ulayitile ukawo, yes sis. Ungambona agqoka amalineni okudura nama-chain white gold ahamba newash lakhona, adla bo-L emazinyweni aphusha board lokuza la ekasi. Sibe sazi kahle ukuthi lo muntu ukhiye ngama-sports car, sekukuthi akakwazi ukuza ngawo la ekasi ngoba kugcwele ama-speed humps. Lo muntu wena akawuphandile empilweni, olethi lakhe la yenza sure ukuthi limtholele imfundo ephakeme. Lithengise wonke ama-audio elinye ithime bekazibambele lona, ekuyithime lelasibhone yakubo. Lathengisa naledladla lethime elimshiye nalo ngale ngasey'ntabeni zaseCrest, ukuthi ukawa be-grand, ngoba ukawa beka-close ne-oledi. Lazidele i-oledi laplaka ingoja kubo lalizalwa khona, kuwukuthi yena namahlotmani wakhe uma-oledi bapheka separate. Ukawa makaqeda ukuphawa, washiya i-oledi lakhe ney'ncozi zakubo kulo lela kotikoti lomkhukhu baxhoshwa iparafini ngoba u-ankela angafuni ukubadonsela ugesi. Athi le-globe labo nale-4 plate yabo iqeda ugesi ababuyelele emuva emasababa. Ukawa besekucaviwe ukuthi efemelini bambona ngama-funeral, nakhona makazwakale ngethudwe lemaserati avala amawindo. Nasemathuneni umele ale kude, asisashovi ngoba umacala bakhe. Sekabadlula ngathi akababoni, ulahisa ngabo kulabo businessmen abaskimile. Athi babhema amahaya bawahilelwa uSinemani makaqeda ukufasa amabhenki. Ithi kube ibhedde kagelo wakhe, yo, kuba nzima. Kuvala istrati ngelinye ithende elinwebekayo, kuzokalisa amasofa kubrikwa ama-truck wegawulo nembongo. Lapho siyazi ukuthi iJeroko sombona ngamehlo enyama, kuze nama-celebrity, even naleli lase-States elifatela ugelo wakakawe zi-surprise guest. Sijayive i-weekend yonke, phela iphathi ka-Enju, uCherika, ungishiftele njani ngibheke i-number plate yale 911 ukuthi ibhalweni. Phela lo mlisa sisamazi ngomlungisi, ngoba uma simbiza mlungisi akabheki nokubheka. Ngaleso sikhathi le nja ilazi usuku lokuzalwa kukamama oyizalayo. Akazi inyanga, akazi nonyaka umama wakhe wazalwa ngawo. Lokho kusho khona ukuthi akazi nokuthi umama wakhe unangakhi. Masingambuza ngafonela umama wakhe athi ucela ama-ID number kamama wakhe kumama wakhe amkhohlisa athi kunenye ipholisi afuna ukumfaka kuyo. Mina ngiwes, ukawashela mina ibele, nyamlama. Sikhule sibizwa ngama-twins. The way besiclose ngakhona waze wafela 2 times athumele mina sokhona uqeda isikolo draw. Ama-gents estradeni bowasibiza ngabo macala bomqino. Kangokuthi makaboshiwe mina mele uhlale wazi ukuthi naye siboshiwe soyi-2. Kule round yonke leyo nto history. Eyasemzini ngiphatha njengentwana sekasi ezibhemela amathayi. Mangicela iclip athi ngikeza imoto ngizoyithola sekuyi-5 clip. Angitholi mali kuye ngayenzanga next. Makazwakale ekasi azongilanda uhlale wazi ukuthi it's either nyompendela kwakho or kuneflop nyana logesi kumele ngifaka ama-tiles phansi or seka-extendile kwakhe. Last month wangilanda athi kumele ngiplesterele bonda lakhe lase-front le-face brick. Athi face brick isidala. Mangiqeda ukuliplestera sobhayika amazini ukuthi ngivale ngayo. Hawu uNkulunkulu, bathi ukhona uyaphila. Uhlala unathi lapho sihamba khona. And into uyibona ingakayenzeki. Sometimes ngibona ngathi awukho ngoba imali iphathwa abantu abangakwazi ukuyisebenzela nokuyisebenzisa. Why Mfowethu ayenza boSiphiwe, uGugu, uFikile, yimi kanye nogcinile kanje. Uyayibona yonke into embe siyenzwa umlungisi. Masiza kuye socela imali ukuthenga wona lama-tin staff, amathambo, umkhodi, ingingili, iparafini, impuphu namakhandlela uvela silahlele ngeteam lakhe afaka kulama-tubop nama-fibop. Athi sobona sihlanganisa kanjani asuye wathi umama angafaka uGugu esikoleni yena unenkinga zakhe. Umlungisi Jehova ingane yakabontombi yakhe igqokiswa amakhavela ngemali kaMfowethu, enomlungisi uhlala nomamazala wakhe nentombi yakhe kwakhe. Uyazi umama wentombi yakhe ukuthi ugqoka size bani kusuka phansi esicathulweni kuye ekhanda. Ngicela ungisize Nkulunkulu, uthumele indodana yakho uJesu noma ingelosi itshela umlungisi ukuthi intombi yakhe nomama wakhe bamdlisile, ngoba mina mangimtshela ukuthi kuphuma isiprofiti esontweni esisho kanjalo athi ngibulawa umona emagameni ayisikhombisa. Lawa ayifo ongawazi afakwe yimi Nkosi, athi umavula kuvaliwe isibani somhlaba, iqhawe kanye nebade lami. Amen.